Hello, Babsong, bahai tong bai, wan chuku kahno tong bai na, 3-4 दिन kawi thang kan dorok bai kurungwe maya tau ni bagai ngai pelai sak hamya laika, ngai tini kisas hamani hai komi mani hai ngai ngai dorok bai kurungan hene wan chuka, ngai tini angtam kok sana nai norok nukoi man kana thandel kaham kai no, sung sawai mano buskango, kubang ma jaga no Durga Puja, kok borok ngkai osa, phai tongo, abon tuyo nang tini kisa kok sana na musongo. Nadi city ni bisingo 8টা city o sobse kotor Durga Puja khlaijago jeta osa himani pheba chini Tripura bo khlaijago pheba chini Tripura hingke kisa juda ang tamni bago juda hinai sanani thang alka jaga khe tamni juda ongya Kolkata ongmani juda Tripura ongmani juda Durga Puja tini bahai different ongo bo tamni different hine ang tini sanani na hingke norok thamyalo suijak nukhana Baksa Tripura jukrokni bagoi o 2025 ni Durga Puja no last sal paithak year ongoi mano khali burui simiya chelani bo paithak year ongoi mano tini tamni bagang o kok ma saka hingke Baksa borok sajak laijak mano ani rang bai angguri o ani ma babani sompoti bai angguri o kubangma kok sawai mano phiaba naiji chini Tripura ni situation poila sakang ma bujenai ang hai sikla chala sikla buri sikla no saw bisas kai chini Tripura ni situation o jora tamo choli tong chung joto borok no sawai mano Tripura sa plus wansa choli tong ang kubangma video saw chung hingke singho khua jakni target tong abo hingke chung abo hingke singho every day every time hungry o khuijak bo tamno hingke nono chanani chung hingke chajaknai chini bagoi target sabo tong Durga Puja emon je kaisa mane borokni bagoi phaio ri chumni bagoi kobor chalaio Baksa borok nijini hamjakmani chelabai malainani planning khaio dol by dol gurinani planning khaio kubangma planning family thanga gurinani planning khalai laio phiaba oni ni planning ni bisingo nini langma pano joi mano nungkai gurinani planning khaio te alga borok gai o borok gai nini langma no osungsani simi rohonani planning khaio boro o scoop mano omo planning khai borokha ongkoro ang aboni bagano sawo kubangma chini bishaska buni jat buni dofa jesa pana oi tongtong chini dofa chini jeta 19-20 dofa ni borok no ang saw please o gurinani important ja chini bagai situation bujioi okhor dihin sama karon kai po jesuk nin hamjakmani chala phanango tongtong ongoi tongtong nono jodi horo gurinani bagoi nini chela nono force khaga hingkai actually no ekta no nini answer no ekta no nini answer nai no o no nin bagoi nin life save khainai kento nini burui jodi nono bar force khai to kha no ano ma jaga guri redi ekta no nini answer no nini life ni slai nini burui torai maya haise ani life tongkai ani burui bai ang naithok future banogoi thamai mano ani life tongkai ani chela bai ang kaham sungsar naithok khawai thamai mano nini sei ekta mistake ni bagoi 1 ঘন্টা gurina thangtani no nini life o sungsar ni simi koroi moi mano bujiri ang tam saranai abono Baksa borok wansukoi mano kaisa festival guri thani ba tamni hayung nai ba ঠিক no tamni hayung nai ba na phiaba chini Tripura o situation chini borok no borokni borok bahai klai target to khiklaioi jono sap khlai man abo borokni target kaham ko bujidi
nini school nini college jesu best friend phana oi tone nono jodi o salo Durga Puja ni season no o jorao nono ringka friend phadi mai jaga thangpa nini ekmatro answer no nung onini o friend no sadi horo chunguria actually sana thangkai Durga Puja amo tiprasarok ni bagoi haisi ang koyekjon boyosko bororok khugo ang khanaka chini tiprasarok ni mani hingke Durga Puja ya abo wansarok ni nukte si chini borok bo surung chini borok ka buino copy khainai jak abo hingke 1-0 sobse mani kugo bono jai hogo bang asu sana thangi abo norok bo saimanai olo gabono ang je tini o video banangmani karon hingke ang ani borokno hamjago ani borokno ang o Durga Puja ni season no hingke ang news o nuknani musungya o mahai jaga o mahai phona sikli khoroksa sagori kore ke khitar klangjaka o mahai jaga sikla khoroksani mangkutui tuyo mangkha ang o mahai kai nuknani musungya aboni baga tini ang o video ma sanam haisi advance tini kubangma buma bufani kok khanai arok chung hai chala burui je wansugu ang boro thangnani boro thangya ang saisungno decide kai thangmano ang ma baba asu phurungna nangya henje sawoi sakni wansukmung sakni bisar bai nokni kutungnai rok norobo muito tonde nini bicar nini bagoi barbat ngoi mano nini wansukmung nini bagoi dunia ni simi ses ngoi mano ang obono bar sanai situation chini Tripura ni situation bujidi please Durga Puja important ya hamjak lai malai lainani important ya restaurant no thangoi chalainani abo important ya important ke nini life nin dofa nin buma bufase karon borok ni borok sawai mano chini Tripura sarok hingke kun ekta festival hingke खुलाम हाइसे हपुं आय गुरि लायो बारा नगो चुआक नुं लायो बोरै बाय चला बाइक कावो स्कूटी कावो हपुं गुरि लायो अबो बरक सावै मानो जिनि बरक मा बाबानि कक खानाया अबो बरक सावै मानो जिनि बरक मा बाबानि कमेन्ट मानिया अबो बरक सावै मानो ते जिनि जे बोरै बुसा हिनजाकनाय रक बयबाय किचा जुदा सिमानि जुदा रुंमानि जुदा गुरिमानि बो जुदा बजराव चुनो kaham ka choprobai man borok abo siu o jora no borok ni perfect time chini borok no choprop nani haya fano se chin borok busu choprop jago langma chawai tong haya da borok ni bukha tabuk dukjak sung Bangladeshi issue no tuyo khorang te samani te prasarok o Bangladeshi issue borok ni bukhao abo thuyasak pogla khaisi chung khai chajak nai thaising ang samani hai khorgus chung pogoi thango haisi chung pogoi thanai চিন্তি প্রাসার হাই ন যে দিন চিরিখোগো ও দিন সিমিসি 1 মাস জরা তুই 2 মাস জরা তুই বুখাও তনে নাই অবনি জাগলো হে চং এই পাইখা চং কাহা মুই থাঙ্গো দেসা হাই নাই ফিয়া বরকা হাইয়া বরকাই থুয়া সাং মুইতুক তনে বাংলাদেশ ইস্যু ওয়ানসাত্তি প্রাসা অব বরনে বুখাও তো বুঝিদি বরনে ব মিশন নন বাহাইকলে বারবাদ খাইমান নন বাহাইকলে নরয়মান আব বরনে ব মিশন ang barbaran video sa borong nebo mission nini Tripura bai kajak nani nini Tripura ni jaga bahik lai nanani nono bahik lai nornani nono bahik lai tolak khiklai nani develop ni simi bahik ya capital rinani lekha pora ni simi bahik lai nono hakchal ka toni nani sia rungya ka bahik lai toni nani obo borong nebo kaisa mission haise o mission no chuma bujena haise babso chini sikla rok bishes kai chungno buskang ni future hin please norok kubang ma lekha pora ganang phano ongoi tongoi mano lekha pora kuroi phano ongoi tongoi mano please Durga Puja important ya bujidi nini life no nung sep to ne di haisi chung wan sungna ne rungkha chung saimana ne rungkha chini tongthok chung abone lai chung tongthok ano abono lai chung tongthok di
chung bo deno tongthoya tongba salbrum no tongthok tong chini hamjangmani chalabai chung bufuro malaya tongba school thanga malayo college thanga malayo chini hamjakmani chalabai chung bufuro malaya to malai to phiaba o din chin baga malai na special ya ase chung ulo malai nai kaham kalai malai nai nogo thang malai nai kok salai nai chung sob somose malai to o dino chung horo guri khai simisi kubui hamjak lai obo kok mai maya phiani ni uk hamjagoi yagrombai nijini buribai tuyoi guri na musung mani nijini chalani yagrombai berai na musung mani o din nin baga last day panogoi mano o din o hor nin bagoi paithak ni hor panogoi mano please abono ang request khayo Durga Puja important ta wanjoli nin life na set to nedi abono kaha chung kaisa jaga drum set ni khorang khanai meya guitar ni khorang khanai meya piano ni khorang khanai meya khaisik layo keyboard ni khorang ro khanai meya khaisik layo o orchestra chung to orchestra si heno hapung ai phai layo tamung nai nukhung ni borok hapung noro naisingjak hapung naisik phano nung sokpai liya tei sapung naisik maro sokpai liya 2 din naising phano sokpai liya ga nukhung ni borok tamung nai wansung nadi chung khana kai tongmaya chung kai mathango khaisi chini borok chung je target to buni target to tongo chung pogoi thango norok sawai mano osa gurinani Durga Puja gurinani nung mana khainai sabo ang nono gurinani baga mana khaya ang nini langmana kathang tonani simusung nung kathang tongdi phade chung jotno pal kathang tongano ang ok kok sanane nai nung thuinani ta musungdi ang ok kok sanane nai buni jago klai ta buthar jakdi ang ok kok sana nai bui bai romfer sopre ta khlai jak thung ang ok kok sanane nai phade chungbo strong khai baksa khai thansa khai tonglai so ang kok sanane nai buni dofa bai nai ang kok sana kaisa ko agomono chung jora chini tongmani jatebo chini tongmani chayani bagaibo chung jora o omhai accident klayo omhai accident klayo mela rogo thangai nugo kobangma chini borok buini borok bai kobak laijak guri laijak belai kha khamo haise abon ang te bisi kok sana thangliya kobangma kok sanane musung kobangma kok tongo norok buji khana ang bok topic obo chini bagoi busu important je chung chini jibono chini life no save to nani norok sabai man kan norok joto buji nai borok ang asu kok sakalak tini belai sak jaya ongoi phaimani ba khorang rok kicha juda norok khanai man khana gei norok obono chung ulo kok salai sono next video mala